Welcome to the Griya Candi Kusuma. Nih, sudah di rumah ya, guys. Jadi seperti biasa aku megrendotan. Kalian bisa lihat di belakang sudah kayak emak-emak yang memang benar-benar lempong banget. Dan kali ini kita sudah nyampe di Griya Kusuma. Kita akan masuk ke dalam dan siapa aja yang ada di rumah. Kita langsung let's go. Ternyata 2,5 jam kita nyampe, tidak seperti yang dibayangkan. Kita masuk langsung. Tok, swastiastu. Nggih, swastiastu. OR. Ah? Ndak, Ji. Ini vlog Kucita, Ji. Aji jam berapa tadi berangkat, Ji? Kok tiba-tiba 2.30 sudah nyampe di Selemadeg tadi? Kita kena tuh ngapal lagu gitu. Kita dari Denpasar jam 2 tadi. Hah? Sing mus ngerti nih. Yang klipnya lagu nih, pasang banyak. Nyén tuh magending? Jero. Weh, bos manis nih, melenyat manis yang cara yang manis masalah. Yang manis. Eh, mara sing orang nak, eh. Mara takon engkén sih. Coba, coba. Kan tadi manis sing, manis gitu. Saking negara. Kopinya rasanya mantap. Tapi ini memang mantap kok. Kopinya Kedék, rasanya kedék baban. Nah, begitu, begitu kan Dalem Mantri ini. Oh, kéné ya, nyong kéné. Tangkil mana? Sing nawang dén anu, sing itu. Begitu tangkil beranda kan angin naung baru dah kata. Nah, begitu si Duri, bo, nyelak sapu nih, harus nyelak sapu nah. No, banyak. Celak dén. Sing, nyelak sapu. Begitu nak kéné tangkil gitu, atuh, atuh, mungkin puniki. Niki do sampun mamargiang. Kawan aja. Napi jeg aduh, cing becik tadi rasa gitu. Niki muyur niki, niki, niki. Duh, dia metu ya, Bang. Di pemerajan di anu, coba anu sampun tuh. Ada caru, caru. Caru. Sing ada mah caru. Nih. Semantap. Gus anu nih ya. Gus Tejo nih ya. Kopi bubuk. Oh. Kupu-kupu belahan dunia. Kupu-kupu belahan negara. Ajak moné iki ya kedék ya. Yo, oke ngerti. Kupu-kupu negara Bali. Kopinya mantap. Aduh, ya. Nanti lo. Banyak dah, oh, banyak lo, tukang lepas ya, men. Gaya sekali bapaknya ini. Aku cut dulu. Nggih, sampun rahayu, sekaa santi sampun kumpul niki, sekaa santi. Nggih. Nggih, sekaa santi. Terus enak begitu mantri sebagai utusan dalem betul. Sing dari anu, pupuh jerumbang sing benar atau Berarti gini ada, Bang. Berarti yang di mantri nomplok ya, ketang? Nggih, masuk. Nyanan tiang sebagai Yang mana, Man? Man, anu, di limur kan biasa, sudah limur. Kita pang-pang, pang-pang pesen. Pang-pang ya. Di nebak ngraksasa milu ya. Bo mati lah sasa sakit. Nengel kan, nengel kan. Kena itu. Set gitu, matah gedé terus itu. Oh. Matah gedé itu lebang. Maka bodoh. Yén alih ento kan anu ya tuh, yén alih, yén alih ring, aduh, alih. Nyotot gitu. Ah, si ini. Saking napi paguyuban. Tiang uyu, uyu, tiang uyu, uyu. Wah, wah, kan, modot, modot. Om Swastiastu, guys. Jadi, hari ini hujan ya, masih di dalam kamar, belum berangkat. Jadi, saksikan terus hari ini kita mau nopeng. Tiang udah mau siap-siap. Ya ampun, semua pada ketinggalan dari anting-anting tiang, bungkung. Oh my God. So, pantengin terus di vlog Kucita Dewi. Lagi. Nah, dia sini. Ngapain? Enggak. Om Swastiastu. Nah, sahabat sareng sami, kita sudah berada di Pura Indra. Jadi hari ini masih ada persiapan persembahyangan dan kita mau mapayas dulu, stay tune terus. Pokoknya jangan lupa kalian tonton video ini sampai akhir. Kita mau siap-siap dulu, kita mau pakai pakaian persiapan untuk Ngitung bulan pitung dina mulai tanggal 21. Berarti 22 mulai hitung 42 hari. 42 hari punika dihitung. Inggih, kemudian nglantur kembang sarana sekar, nglungsur pangupasakti, majeng ring Ida Hyang Siwa Raditya. Asapunika, durus, ulas. Ring genah mabakti, Ida Singgih Pranda jagi ngamargiang Resi Bujana. Kali ini Jero Mangku makasami kari nunas ajengan. Nah, itu kok. Hah? Mama. Oh, ini, ini, ini. Ya, seperti ini ya. Nah, oh, betul. Sami, sami. Iya. Apa dan lelena. Iya, guys, jadi niki Kan bersama. Yang niki wastane kok nek masih beratnya. Masih beratnya. Ya, ngajeng yang tuh. Ngajeng tapi niki ngajeng, ngajeng, ngajeng nasi beratnya. Nggih, niki Bu Cinta bersama Jero Mangku sami niki kari menikmati nasi beratnya. Pejati sane ngejer ring Kemulan Tiga, nika ring rahina sane mangkin sampun dados lebar utawi tunas. Trip Adventure. Tujuan nunas ring mangda prasida ngwantu nggih, iki perangkatan nggih. Ring ibu, ibu saking Desa Pekraman. Niki Avanza 1191 sareng PK. Sampun, Bu. Inggih. Diantukan dan Sang Prasada Putu Sarira Sira Sukuna Nayana Matuaku. Rama Rama. Karya sudah. Om sudah Matuaku. Om Matu Sang Matuaku. Waktu pundangan ring, terus ulang. 30. Pengulang waktu. Nggak mau bawa tripod, no? Hadirasa, hadirasa sing terah menyatuang liang paidepan déwék lamun nikali jadi. Yén. Yén. Yén tiang nika dajané kén ya patut tiang nika anggo tiang. Yén nika ora lo tiang bingung. Aduh dajané. Parkir tiang parkir nu bengek pidan. Makin ampun Mas Bang. Dumun dicekak terus. Batu sikak. Dugas dumun palinggih napa wastane paras malem. Mangkin batu selem. Oh, penabuh ngerti nak ora sing siap jak mati ada. Pis. Nika niki nak janjeling luar negeri. Covid nika berasal ring Bali sujatine. Yén ida dané ngugu. Yén anu bahasa Cina itu 肠子. 肠子. Yén bahasa Spanyol krotopun. Krotopun. Mau yén napi ke sing Covid? Covid berasal dari bahasa Bali. Covid, corona, karana. Niki sampun penyebab karanane raga kene. Ija tandane ke pura dibatasi. Para istri pedalem tiang pura tiang jumah. Aduh. Rambut sungai bonsai jadi punya wah banyak baru sekarang ini cicak. Wah. Oh. Yén bapak pesu melentet. Sing nak cara beli sing tak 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 serak. Semangat ngatur ayah. adeg suba ci. Sakit adeg to. Sing masalah. Tawang ci adan adegné to. Apa? Bebangkit tapakan kebo adanné to. Misi label itu. Nawang ci Candi Kusuma. Kau lihat di sana. Apa to? Parkir itu masih becek dulu. Sekarang sudah aspal. Sudah becek, gak ada ojek. Batis kebiang-kebiang pacak dupa. Hijau. Nénot. Laning sajan dupa. Beléndak biin kejengklok, biin dupa kepacak. Masih kéngkén, yang penting manyatur ayah, ya kan sih. Ini semadan batu sikat. Ada rezeki lawaning beli. Atur bungut beli kan? Ah, ci sedut kan, kan? Matur beli. Matur bungut ajak beli sudah digetok. Atur matur agung. Nunas iraga pamargi, nunas iraga tuntunan ring sang maraga wikan sing jodoh. Nah. Oh, ya, ya, ya. Aduh, sang paragayan Siwa sekali. Iya. Ida mau foto. Oke, selfie. Ida senang. Ida, Ida, aduh. Nah, nih. Pesawat tuh munyi itu. Tapi aksi aku Ida nak macecingan. Cecingan. Nembé rauh ka jaba. Nggih, napi, Cak? Ah. Nggih. Ijo ketua panitia nih. Agak basah tuh. Nanti sing ngida pedanda. Jangan ngida, ngida. Boleh tuni pantene. Kejan wau tiang sareng adin tiang tangkil. Oh, tangkil. Patut. Tumben. Lo. Dikengken ngalih majujuk kéweh. Terus kéngken? Prana istri kaki kéngken ngalih majujuk. Aduh. Senang gitu mau binjol dong, eh, senang, eh. Senang makelo setiap duang tiban di griya. Ada sing ada penangkilan. Oke, entah. Base sing ada. Iya. Uyak corona. Wih. Tuh. Yang base dan mete. Ah, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sapunapi, sapunapi. Gua makelo. Don wau jadi. Dayu. Tetetan saja boleh nunas wau sampun tengku ampun boleh. Yén suba di griya pangan nunas. Apa bin karya dini gedé sajan. Ampun, ampun, téh. Kopi nyanan sing manyok, kotang ke bisa gelek, Bapak. Dan tidak. Ayo. Ayo. Cak, cak, sampun, sampun. Kita sampun. Merah. Wis, ayo merah. Ayo merah. Sira nika. Ah. Sira. Cucu. Oh, cucu. Tangan untuk dia. Tepuk tangan untuk STI Bali. Aduh, dayu, dayu. Cak, cak, sampun. Cak, boleh nunas wau sampun. Ah, sampun. Terus sampun, sampun, kan. Nah, nah, nah. Tumben si metopeng tekap sing sakit tasné. Aduh, kalau apa demen? Kene tangkil ken panjeni makejang. Tapi wawenan. Ih, apa ben kene yadnya? Wih, padudusan aku. Wah, buat uang tiban molor kan. Molor. Auliana margi gedé-gedé ku alo ado ado sisa aja gitu. Betul. Begitu lantas. Aduh, pedakon bapa ken panjeni. Sapunapi? Yadnya monto gedé bu suba bapa mecaru. Nah. Ida dalem mantrining sampun nglarang sané madan mecaru. Nih. Sinampura titiang. Pulang, Bu, saya belum mengerti. Kesempatan. Bapak lurus aja, ya, Pak. Akhir mereka. Cet. Dekat candi. Dekat ini. Udah gua bawa aja tukang ojek. Wih. Oh, 100 awak daging ke dini. 100? Oh. Wah, tuh. Bayar awak 50. 50 dah, Ci. Adi 50 lah kali ini, Ki. Murah, 2 M aja cukup. Langsung Pak main apa, yuk? Oh, betul, betul. Ah, oke, oke, Pak. Oh. Yén raga bakti, bakti. Merta rauh. Pas teko rezeki ya. Raga inget, Ida éling. Nah, lagi 2,5 M. Bang 2 M. Ah. Pengal ke payu. Oh. Tetap dia mau. Halo? Hai. Ica sayang. Hah? Ica? Di sana? Kok jam segini di sana? Hah? Tadi kan lucu kayaknya kan? Sing, Mbak Mani. Mbak Mani jam 11 itu di tengah stop. salon berapa? Hah? 2 juta. Mati. Liu nang Ratu Rading sepupu dong. Gitu. Biasa, biasa. Sekali pakai buang. Sekali pakai buang. Orang kaya. Biasa. Wéh, jelema. Eh. Yén selo lunga kebo. Oh. Nek bunga tiba kebo sengkat bates. Ya, bunyi telepon telepon. Ya, telepon masuk. Iya. Boni. Cawiran bates nih, mau dadi manusia. Gitu. Hidup tadi kalau mimpi tadi cita-cita tadi berlebihan mimpi kéné beci antara ilusi dengan kenyataan jadi besar. Sing cang perlu kén pis satu, sing perlu cang perlu pis. Bakti atur malu diri. Nah, nah. Bisa aja. Yén suka bakti itu saya itu sing masuk. Pasti. Kan jadi manusia itu. Bisa aja mau kita cang ayah nih. Dia jangan tongos. Dia mesti bisa. Nyopir bisa. Nyopir ayah. Nak, nak lingsir. Itu ayah aturan. Nah, men gitu. Darah bang ini cang ayah. Nah. Telepon abo cang. Abo. Abo. Cang sebelum telepon Cina. Nah, nah. Ya, sing madaya. Nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dari Sebenarnya dia tak. Eh, coba datang jangan. Aduh, aduh, bukan baca cerita ini. Gali, semula udah nih, bilang-bilang tukang cangguran nak lihat sana. Eh, semula udah ini, dan coba suwe cowok ini tukang sing muda nih, dia tukang nasi muda nih. Hei! Apa mama itu? Seng, seng, seng. Ganggu aman, betul, kuping kanan. Sini dari kita nih, cangkul nu dot bajang gitu loh. Bajang nih, dot. Cangkul harus, apa dan dot karena sesuai gitu loh. Yang pidan cang dugané cenik kan, cenik tuh. Benar. Cenik, bo melewati. Ingat dia ngomong kayak kan tuh. Nah, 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 nah. Masa-masa anak-anak, masa bayi sudah dilewati. Masa kanak-kanak sudah, masa remaja sudah, ABG sudah. Jadi kan bajang nih, sweet 17 years old. Oh. Sebenarnya tinggal besar kan nih? Apa? Majar-ajar. Sing majar-ajar nih. Grehasta asrama. Nah, ini yang sama cari kan sebab tuh. Grehasta asrama nganten berdua tuh. Apa dia? Nganten tuh kan? Ah, oh, nganten. Mumpung kurang sing besu nih. Wow! Sing kurang. Mati kebebasan kita hari ini. Tidak ada mekurenan. Siapa? Lamun di panggung, mémék cang udah lamun di panggung, cang tuh bajang. Yes. Ngorahing kalin mati. Ida dané tiang sareng sami nak kéné pengulu sujati. Sareng mengga bikul mekelah, ya. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Di sini berita, Kak, né mulai jadwalné. Kan cang orang. Lamun di panggung, cang tuh bajang. Tiang pecak bungut cai. Oh, panah nyebak, oh, panah nyebak. Ai, baca, baca. Cek, di kok kéto ngomongnya nih ya? Cara besar masih. Gestek, gestek. Kulo tuh mau tama. Engkén, ya. Waktu Sang Yudhistira ke swarga loka to ning ngetah. Ning ngetah. Kulung. Kawan ki kulung ngetah. Kéto sih kéto. Mengapa cang menggunakan program kalau di panggung cang tuh harus bajang? Nah, karena kéné prinsip cang tuh seperti ini. Semut cang no. Oh, masih kain manjus. Iya, Mas, semut cang sangkal masanal tawang ki. Mati, mati, mati. Mati sesemutan baca rupa. Alah, aja, kau berdua. Padahal makanya cang orang, ya. Lo mengeluh, cang, itu nih, kena kasih orang apa? Beli manjang. Tawang ki seduk. Uli Badung, uli jam 2 ke Badung, nak dini sing ngamah apa? Ini nasi, ada nasi. Sing ada nasi, sing ada, sing ada. Ayang ibunya di jalan, ayang, sing ada. Sing ada. Iya, iya. Sabar, sabar. Dadi. Nah, Bang Sepalan, kéné kan jani. Iya. Dadi inggih pedane sareng sami sira ayo ndur sah. Bang kéné nyai nuhun. Paitan ibu Betara, paitan. Wah, iki masalah-masalah apa? Ayo, Sep. Biar ci nawarin kurang ci kak sing jawab. Ah, kak sing jawab, sing jawab nolak. Apa ke nolak lampung nasné. Tawang kita cetik nasné. Itu ngotak endo, cang tuh nak udah konsentrasi nih, meditasi. Ini masih, Cik. Ini sebagai seorang istri, Ci sebagai seorang suami, saling hargai, aduh, mengkelah. Kak, cang nak menghargai, yo. Cuma cang kan gak mungkin, kéné lo, Kak, modelnya kéné lo, ya, ibaratkan ya, kéné lo. Jadi kan cang tuh terlihat cantik nih ya. Iya, nak orang ternyata enggak Pucita Dewi yo. Oh. Enak negara, juga Pucita Dewi yo. Kayak kurang nih, kayak kurang nih, gitu lah. Ini mula cara sekah. Dia ane ngajung. Coba ajung anyut tas nih. Mangko. Nah, dia cang bako ya kan nih. Nah. Iya, iya, ini nah. Yén mulut. Masa curiga ngajak kéné pekak gaul ngajak. Oh, yén sing curigaé no bisa amah, Nyai. Ini jani ke kena ada, Kak, sing ada, ada dalam, dalam, dalam bokeh keriak kejir. Sep. Ci sing nawang sejarah, Ci. Bener. Ci patus nemu utang budi ngajak Kak, Ci. Bener. Dugas cenik kurenan ci Kak, empu Kak, manjus-manjus kurenan ci to. Bener. Kayang jani cang kita manjus. Yo masih sing nawang. Yo masih sing nawang. Dugas nelik berangkat ke Jakarta. Coba pikir, untung ada Kak Gaul. Nyén nganterin cang ke kamar mandi. Yén sing ada Kak Gaul, apa yang terjadi ajak cang? Coba li pikir. Ada perubahan kurenan ci. Dugas bajang yang menceh nak keras. Pokoknya jani. Sampai segitunya kamu teliti. Tapi li tenang. Tapi li tenang, li. Li tidak perlu cemburu karena Kak Gaul nenek dia itu menurut, oh ya, ya, ibu ada pemuda cabut lu, ya. Nenek, jangan dicemburu. Kenapa? Cang sudah pasang strategi. Ketika cang orin nganterin cang ke kamar mandi, benar. Cang pengorang dia, "Kak, Kak sing dadi ngoyong durin cang." Oh. Iya, ngoyong. Sing durin cang ya ngoyong, apa yang terjadi kan kita nggak tahu. Benar. Cang mencah jadi nih, oh. Kak dibuka. Dibuka, cang. Orin ci cerita seru. Ketika cang nyongkok di muka nih. Benar. Iya, mara cepok mencah cang bopang lima. Dan li nawang apa yang terjadi? Untung cang ajak Kak Gaul. Ketika cang nyongkok, Kak Gaul juga di depan nyongkok. Ada dongkang nih. Langsung cang mendekat percaya. Seru. Asik, Ci, asik. Apa asik? Mekelo-mekelo cang bisa nyakit hati kéné. Asik, Ci. Asik, asik, petir, bunguté asik. Udah beli nangdir, apa né bakada sing ké beli rindu tiang. Ayo, udah gede. Sakit, Pak Gaul sakit. Oh, pokoknya nih, dia nyai. Rugi cang masakapan. Kayak gaya kan rugi masakapan. Masakapan nyai bares, nyai. Sep. Oke. Cang sing liu ngomong. Kalau memang ci lepas malam ini. Benar. Kalau ci lepas malam ini. Oke. Dan mani jam 5 pagi ya sudah foto prawedding. Yes, yes. Langsung foto prawedding. Yes, yes. Nah, yes. Itu kurnan kagén rayu-rayu. Nyén gini. Sudah begitu. Jani sing demen aturan kayak gitu, Pak. Ini demen aja jahitan, ayah demen itu aturan. Ih, cang main nak mula kemanya. Ih, gegaén cang nak liu di perantauan. Cang masih ngelah tugas, ngurus sama mangku istri. Cang masih ngelah tugas, ngurus liu. Nih, ngurus ngolah cicing nih. Ya, iya. Ya, dibuka, Jang. Lah, tuh, kan. Aduh, naon niki rabin kuluké, kéto, Nyai. Rabin kuluké, itu malenan sajan, ya. Yén sing mula ulian matuan saja, ya. Wih, matuan. Coba, jani putus nih, kan. Cai terus mau putus kan, Cai? Dia tidak bisa, dia tidak bisa, dia. Yén ci ngutang yo, yo bin mani jam 5 prawedding. Benar. Ci ngutang yo hitung 5 menit besapu, Cang. Kak Ben tak hitung cara gitu. Saya ada gitu nama. Jadi kita ni kene nak, Om. Kita kan ada orang ayam, Mai. Ya, apa cuma ahli kekayaan ni dini? Yé, lek kula apa kula bisa yén bersih-bersih, kula bersih-bersih. Bener. Nak mau tano bersih-bersih, terus sing suwun sembayang, aduh lulu kene kalahin. Saja. Kenapa adana jajo atau apa? Mabungkus ban plastik. Disuwun mabungkus mentungan berarti mencemari lingkungan. Sing dadi. Jadi, kok kita nunas kita nganggon plastik itu. Sing dadi keto. Bener. Wetanan Ida Sang Mawangran, duaning Ida Sang Bagawan itu sebuah mobil cegala. Tapi coba os, bakal ngarakak penggaryewa. Hah? Yani ayah bakti subuh pada majalan. Nah. Dumadi sida nunggal sekala kelawan sekala siwa kelawan. Ruane katatu itu suara Buddha Wiswa Puja. Ah, gitu. Ne besiwa kelawaning Buddha sing dadi palasan. Aja. Makane raga inget tunas Ida Mangda Presida. Sejak makejang ngayang. Kengken lur, kengken lur. Heeh. Suka kayun titiang jani. Ane ngaranang Yuliang kengken. Yuliang. Apa kade, apa kenyum? Bagyo konyang. Rahayu sing kene. Nah, ane jadi kan kene, sang domane man di perantenan ini. Nah. Nah, li masih keto kan coba banget tugas, mara tekono. Ingat nyen besik nih. Hah? Ayo lali. Engken to. Pendak dalem sida karya. Nah, yen keto cang ane mendak Ida singgih pedang dalem sida karya. Kak, dengar ini. Kak, nyanggra dini, nah. Pada banyak suba pada ngaturang ayah, jadi pamanunggalan siwa kalawaning Buddha, nah, jadi dadap tangkilan. Inggih mapidaging awak titiang Palungguh Ratu, Ratu Dalem Sidakarya. Niki titiang pinaka panjak, pinaka duta. Rauh tangkil ring singgih Ratu Dalem Sidakarya. Tuang Presiden. Mugi-mugi sida sidaning don labda karya lalu lalis pamargi karya sapunika. Uli usang rang sukunang raji pusana. Sida dalem Sidakarya. Mangda sida labda karya ikanang yadnya, ngamangguhang kerta. Semeton sareng sami, mapan mangkin ilen mabiasa utawi makincang-kincung. Nanging sadurung makincang-kincung, iraga pacang ngaturang ayah jagi nedunan Ida Betara. Bokoran nika tetiga madaging kain putih. Nggih, paling jebos ritatkala nglebar Ida Betara ka pangubengan. Asiki pamangku makta bokoran nganggen genah.